Ah, baburu kito nak. Mudah-mudahan ado kajaran. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Aripan. Mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Inggir jalan, inggir jalan. Sanang se kawan, sanang se kawan, anjiang tu dareh kawan. Sanang kawan, sanang kawan. Tampaknyo lah ado kajaran sanak, mudah-mudahan kajaran kamari. Bisa mahibur ati dunsanak sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Jago di jalan! Ah, buka kan, buka kan. Buka kan. Buka lah, buka lah, leh. Buka lah, leh. Ah, suo ko nah. Dareh nah, kawan. Teh. Jago jalan, oi! Di bawah juo. Hei, hei. Ah. Ah, jan ceciak suruah. Ini mati suruah dia gitu deh. Oyak kalah, oyak kalah. Lamak suaro anjiang. Aluih suaro taranaknyo sanak badendang arah kamari. Alun ado dapek bantuan taranaknyo. Tampak timba baliak kajaran sanak. Ko dulu balakang jalan sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang nonton adegan Mak Bangkeh. Urang nampak kandiak tu ado dah. Agiah basuaro, oi! Agiah basuaro! Tahan dulu, kawan. Tahan, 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 kawan. Tahan, tahan, tahan. So, nak ketek tadi nyo manjak nah. Nak ketek nah nampaknyo teh kayu. Apaknyo lah doh nah. Berarti yo linteh nah di nah, pek awak tadi. Pek tarang di nah. Yo, pek nak ketek di mah. Oh, tu kandiak nu dua. Jago di bawah. Jago di bawah. Oi, oi, jago di bawah, jago di bawah. Baca, baca. Oi. Oi, manyabarang sawah, manyabarang sawah. Lai, lai. Baca, baca. Jago di bawah, jago di bawah. Iyo, iyo. Iyo. Siram, siram. Siram lah tu, oi. Oh, jago di Gua Saro, jago di Gua Saro. Iyo, iyo. Jago di bawah. Di ma kau buka ni? Lai, lai, lai. Jago di Gua Saro. Jaleh, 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 jaleh. Oi. Hoi, jaragu, guru. Oi. Jago di Gua Saro. Jago di Gua Saro tu. Malin teh siko, kawan. Di bawah tu. Awak kamera arah ka sawah. Nyo lompek di bawah, di bawah dakek tanaman tu. Tampaknyo kajaran kamari sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari sanak, yo. Dah, kajaran bawah dah. Manahan tu, kawan. Tahan lu. Tahan, tahan. Tahan, tahan. Jago di ujuang sawah tu, oi! Jago di gaduang-gaduang tu! Ah, lambuik lah, lambuik lah. Ah, agiah lah, kok ka magiah. Eh, kateh, boh. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.